Ca gat kɔn dee näk. Ci kɛn duany thurbil mi te Buny ci kɛn ca duany mac. Ca nɛy ti cop diɔ̱k cikɛ li̱w ji̱nɛ. Ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ tekɛ buɔt kä Buny. Ca thurbil kɛ ca bar ɛlɔ̱ŋ kɛɛliw. So nɛmɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ci Buny ɛ lo̱k kä ci Jufɛr ral kɛɛliw ci kɛn ɛ lo̱k. Ci kɛn jiɛn, ci kɛn rɔ̱diɛn ka̱m Nuäärɛ. Ca Nuäär kɛl ca käp, ca tha̱a̱ŋ kiɛn kɛn dham bä kɛl i̱ tha̱a̱ŋ nath ci kɛn rɔ̱diɛn bar. Ci kɛn Nuäär mɔ duec. Ci kɛn käp, ci kɛn yiɛn. Ci kɛn la rɔ nɛnɛ thurbil ni duec a mac kɛ Nuäärɛ. Ɛ tɛc in tiɛn in jɛ lat kɛn kä media kɛɛliw. Kɛ ɣöö go̱r lo̱k kɛn nɛnɛ bi kɛn tekɛ duer kä federal kɛ ɣöö ŋi̱c jɛn ɛ cik wä kä risk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱ Buny ci kɛ lar jɛ nɛnɛ bär näk kɛn ɛ. Ɣɔn jɛ kɔ bia share kɛ bia liŋ. So ruacdɛ kuël wä kä Doctor Gatluak. Gaat Nuäär ti ca yiɛn. Gaat Nuäär ti ca yiɛn i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɛn bä näk thurbil tɔ kiɛ kɛn näk thurbil ɛ pan mɛ bar kɛ nak kɛ jɛ. Yɛn puɔ̱nydun kui̱ yɛn a i̱ thuɔ̱k. Kɔ yɛn a tian ɛnɔn ca kɛ thoŋ gɔr, ca gɔr puɔl in, ca gɔr ni diaal. Ca lath kä media ni ŋuan, media ni kɛn bär. I̱ ram pay na bar pan i̱ Nuäär. Dee in kui̱ ji̱ thuɔ̱k nɔmɔ. Ɛ Nuäär mi dee jiɛn dee wä kam a buɔl in dee dual in kɛ tëk dee kä ruaadɛ. Instead of dee wä bar na dee duɔk. Te ca Nuäär mɔ ca käp ca yiɛn. Kä lar kɛn nɛnɛ jɛ ram mi näk thurbil. Jɛ näk na. Mi ciɛ mëëdan mëë ca lɛt kä wut cual Tulit Nyacam. Kɛnɛ gar ji̱ kua̱r ti kɔŋ ti ca yiɛn ti ca kum kɛ run ti 20 te wi̱i̱ tɛnɛ. Nɛmɛ te go̱o̱r rɔ nyɔk rɔɔdɛ nyɔk kä Gambɛlɛ kä Nuääri ti la nɛ kɔn. The reason why bi kɛn a näk ba wä nɛnɛ kä Nuääri, bi kɛn a näk ba wä kä Nuääri. Kä la yɛn a bit thil mi go̱o̱r yɛn a lar yɛn a thil. So kuay la lat nɛmɛ lat ni yɛn ni tekɛ security. Ji̱n kuäär ma bär yɛn Doctor Gatluak nɛmɛ dee yɛn la riɛth thi̱n. Nɛy tɔ̱ mi thilɛ kɛ te thi̱n go̱o̱r jɛ nɛnɛ dee yɛn kɛ ca luɔ̱ny kɛ. Cɛ bi guaw nɛnɛ ba kɔn cakɛ kä kɛ mi lät kɛn. Kä ba yiɛn gat kɔn ba kulɛ päl bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Bikɛ rɔ̱diɛn kulɛ jak kɔn nɛnɛ. I̱ kɛn näk thurbil wä kɛ Nuääri kä ba Nuääri diaal kɔn. Ɛ Nuääri mi dee wä kam a buɔlɔ dee Nuääri dee bär näk thi̱n. Mi cia guic. So nɛy ti kɔn refugee ti ben kɛn kä South Sudan go̱o̱r kɛ rɔ̱diɛn mi cam kɛn wa käm ni kɛ baŋ. I̱ kɛ wä kɛn näk na tɔ. So cäŋ ji̱ South Sudan kɛn na kɛ nɛy kɔn kɛ Nuääri kɔn. Bä kɛn gua̱a̱ cu Nuääri te kɛn kɛ gua̱a̱m kɛ jɛ mɔni mi bakɛ ben kɛ baŋ bakɛ ji̱ wä nɛnɛ kɛn yɛn nɛy ti näk na. So imagine kä bia biɛt yɛn kuɔrɛ kul di̱ni kɛn. So jɔk di nɔm mi wee kä ji̱ ji̱n ma bär yɛn ɛ Doctor Gatluak nɛmɛ lat thi̱n. Okay, ɛ kɔn ca nyɔk kɛ cäk mi ci ta̱a̱ ca na näk kɛ jɛ nɛmɛ ca tuli ni wä yiɛn kɛ jɛ ca kum kɛ 20 years ni kä thi̱n ji̱n kɛ mi ci lät kɛn. Kä kɛ näk na nɛ kä commission. Lia̱a̱dan ci kɔn nɛn, video dan ci kɔn nɛn kɛ ni ruac ruac kɛn kɛ thok bär. Min dakä na commission ni ca gɔr warɛgak kɛn kɛ pɛth, ci kɛn warɛgak gɔr kɛ pɛth kɛn kɛ guny kɛn, ci kɛn warɛgak jäk kä federal. Kɛn warɛgak jäk kä federal ca do̱r kuɔny kɛ news ni näk na ruac kɛn kɛ thok Nuääri kä ci thokdan. Mɛmɛ ci gat wä duth kä riɛk ca kuäär a bula mi kula kuäär nhiam mi kula kuäär di̱t ni jɛn ca lony. Jɛn ca lony kä jɛn kuäär di̱t ni ca dee yɛn ni bay dɛ ba kuäär nhiam ba päl mi yɛn kɛ kɛ nɛn ti mi dueer. Yɛn kɛ kɛ nɛn nɛ ca wä nɛn nɛ ci na näk nɛ kɛ Nuääri. Kä jɛn ɛ kuat tuli di yɛn kɛ jɛn ɛ kɛn nɛ kɛ kɛn kɛ luaŋ kɛ gaŋ. Mɛn nɛ mɛ mi jɔɔc kɛ nak na wuɔth carɛ. Kä bɛ jɔɔc nɛnɛ ba lar kɛ Nuääri mɛ yɛn bä bɛ yɛ jek puɔ̱nydun. Bɛ ji̱ jek ji̱n puɔ̱ny ji̱n Doctor Gatluak Ruɔ̱n, bɛ ji̱ jek puɔ̱ny ji̱n ma bär. The reason why bɛ ji̱ jek kɛ jɛ ko kɛn kɛ Nuääri. Ko kɛ Nuääri bakɛ yɛn kɛ kui̱ Nuääri, yɛn kɛ kɛ ciö Nuääri. Yɛn kɛ kɛ nɛ kɛ Nuääri ba kul wä nɛnɛ kɛ ni ti näk na. So yɛ why ben jek ci luk la nɛ mɛ mi thɛk thɛk lɔŋ ɛ mɛn mi thɛk thɛk ci mɛn mi rɛy cam. Go̱r kɛn ɣöö nɛnɛ yɛn ba kul wä nɛnɛ yɛn cia nɛɛkun cia kɛ luäŋ mi cia kɛ thɔl kɛ mi ruac kɛn na wä kɛn a näk wä carɛ kä kɛn ɛ kɛn näk na tɔ. Ɛ kɛn näk na tɔ kɛn bi na ben bar ɔ kɛn bär buny tɔ. Okay. Ɛ kɛn bär buny tɔ la kɛn wä kɛn refugee kä baŋ ram mi ji̱ len kɛ jal ɛ mi go̱r ɔ dee tɔŋ mi wur dan tɛ ku jal mac wä mac dee jäŋ ni mi ben na ben näk ɛ. Ɛ tɛŋ ni kɛ go̱r kɛn ɔ nɛnɛ bä kɛn ɛ köl Nuääri kɛ jɛ nyɔk. Ni mɛ cɛ ŋɔŋ ɛlɔŋ ni mɛ ta̱a̱ lät ni mɛ dan go̱o̱ri jɛ nɛnɛ ba dhil lat yɛ ji̱n Doctor Gatluak Ruɔ̱n yɛn ɛ ma bär wä kɛn cɛ lät thin ni mɛ ji̱n ma bär puɔ̱ny ni bi nyɔk wä kä thi̱n ji̱n ciɛ ta̱a̱ ci tuli wä kä thi̱n ji̱n kɛ jɛ. Easy. Ko kɛn ɛ ti cak cak kɛ kɛ dee kac kɛ kɛ di̱t ɛlɔŋ. Lakin ya köl luɔr guic kɛn ɛ tɛny. Ni mɛ dee yɛn ɛ gak ni kɛ to the day one ni kɛ cɛŋ ɛ lar kɛn ɛ pan nɛnɛ i̱ Nuääri kɛn bär na tɔ dee yɛn ɛ gak. Wä di yɛ gɔ̱r kä pecdu yɛn kɛ duŋ muktäbädu ji̱ ran security. Ti puɔ̱nydu ji̱n Doctor Gatluak di yɛ lar nɛmɛ ci thok dee dhɛ gäbu kɛ media di. Pal kɛ ŋuak ko nɛnɛ ca ŋuak gɔ̱r kä media. Ba refugee ti ben kɛn kɛ buɔth yɛn ti bä kä South Sudan ba ben yɛn baŋ nɛnɛ tëëkɛ ni ji̱n a näk bikɛn a ben näk kɛn. Once lo̱k lo̱k kɛn refugee ni wän. Second, lo̱k lo̱k kɛn Nuäär ni wän. Ŋuɔ kɛn cia bi guic nɛmɛ. So nɛmɛ bɛ puɔ̱nydun bɛ cop ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ji̱n Doctor Gatluak yɛn ɛ ma bär ko̱r. Nɛmɛ wëë kä yɛn kua̱c dɛrɛ kä yɛ ɛlɔ̱ŋ palä kɛp nɛn kɔ kɛp nɛn tha̱a̱ŋkun cikɛ thia̱a̱c rɛydun. Tha̱a̱ŋkun kɛn ci tha̱a̱ŋ gat dee ja nakä. Ɛn duŋ ci ɣöö nɛn la lo̱k ɛn ɣöö nɛn bi na li̱w. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱diɛn kɔ cä go̱o̱r rɛ kam nan dee tekɛ riɛk. Di lan ni ciötkɛn teny teny ni ti ruac kɛ bär. Ti la kɛp nɛn ni ku puɔ̱nydu ji̱n Doctor Gatluak. Mi ca riɛk ca ran ni kam kɛ ran mɛrɛ jɛn ni yɔ tek ran kɛ proof ran la rɔ ŋakä jɛn thop duɔrɔ ni. Kä ca dee näk ni yɛ kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti tek kɛɛl kɛ yɛ cikɛ thia̱y cikɛ rɔ̱diɛn lɛl nɛn tek kɛn kɛɛl kɛ alɛ mi thuk kɛ ba. I̱ ko̱n nɛn bi ran kulɛ jɛn wi̱i̱ kɔam teth. Kɛ tɔn gat nuɔ̱ɔ̱ri an dee näk pan ci kulɛ kään. Min kualɛ go̱o̱r lar yɛ mɛ ba raar kɛ yɛ ci kɛn ti diaal ti ba raar ko̱n nɛn nyuɔthɔ ni yɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k thuɔ̱k mi di̱i̱t. Ala yɛn tana nyɔk köl mi ciɛ kac ni ciɛ kac ɛ dan ci kɛn nyɔk lar. Kac mi ciɛ kac ɛ dan the same thing. I̱ wä nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛn näk bath ɔ tɛ ɛn cia ku thok nɛn kɛ media nɛ yɛn gɔr kɛn kä piny ni kiɛn diaal ɔ. Ɛ jɛn ci kɛn thiɛŋ bunyɛ. Kä thil ram gakɛ kä yɛ mi bä raar biɛ bä lar nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k cä gɔr ji̱n kɛ piny kumɛ na diɛ lar ram näk na ciɛ kɛn. Mi ka̱n jiäkni kɛ dee lar ka̱n jiäk mi cakɛ jiäk kɛ bär dee lar kɛ bär ca dee wä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛ näk na kɛn bär. Gari ŋu la riɛk la kɔn ŋuan kɛ ti thɛk thiak kɛ yɛ ti. Whatever cäŋ ci guic yɛ ran refugee ko lar kɛn refugee. Ɛ kɛn näk na dɔk kɛn cikɛ ben ben ci kɛn ɛ jɛn ta̱a̱ la kɛn a lɛt kɛ jɛn wä. Ma carɛ ca lay yɛn bu thuk kä thi̱c jɛn kä yɛn bu kä thi̱c jɛn. Yɛn ɔ kal nɛ mi diri samay nɛ mi nɛk. Mi yɛn ka dhɔr information ti jɛ ti yɛn ka guic la ti thil luɔt. Bi kɛ ran nɛk ba ben wä in nuäär, bi kɛ ran nɛk ba ben wä in nuäär. Yɛn diaal bia thuk kä thi̱c jɛn nyɔk. Bia par kɛ tim thäŋ kuɛ dan ɛ ci wä kä thi̱c jɛn kɛ. Bia nyɔk wä thi̱c jɛn yɛn diaal. The reason why bia wä thi̱c jɛn kɛ jɛ mɔnɔ. Wä lɛ kɛn duɔr lat. Bi kɛ ran kä baŋ bia nhök wä yɛn kɛ jɛ ba wä in nuäär. Kä dɔ̱ŋ ci jɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ kui̱dun lɛl kɛ jɛ kɛ kui̱dun. Ci kui̱ ram dɔ̱ŋ. So ruacɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ bä luɔc jɔk. Go̱o̱r ɛn ɛ ba lat yɛ kɛ duɔ̱m dɔ̱ŋ bä lɔcdun kɛ jɛ. Min dɔ̱ŋ mi di̱t ni jɛ lɔ̱ŋ mi go̱o̱r ɛ latdä. The point. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal tin la wä kuɔt. La wi̱i̱ ɛn ani ciaŋ nɛnɛ ca kut ca rep ca kut ca rep ca yio̱w ca kɛ rep ɛlɔ̱ŋ ci yio̱w ci kɛn ŋuan. Pan ɛn wa̱a̱r ɛmɛ. Ci ji̱ kɛ bɛl ci kɛn warɛga gɔ̱r ko̱n nɛnɛ ca yio̱w diaal ca kɛ yuɔth piny. Mɛ wä na kɔt ɔ ci buny lar nɛnɛ cia bi kɔt. Kɔ jath ca rep. Nɔmɔ thil naŋ yithin ɔ yar jath rep lat kumɛ ci lat civilian. So taribi te thin wän min lɛt kɛ na jɛn dɛn a lɛt kɛ jɛ mɔ. So yɛn ci wä tuɔl dun ci wä tuɔl yɛn nyɔk cia rɔ win kɛ jɔk nath. Cia wä jiökni ŋa̱t cia wä jiökni buny ni kɔn mi ni kɔt ci na kɔt kɛ yio̱k kiɛn kɔn kɔn ni kɛ yio̱k. Imagine kual guic a dɔr di ci jɛ nɔmɔ. A guam mani ku ji̱ kabɛl kɛ wä kɛ ruac yɛn jiökni na nɛnɛ yɛn ci kɛ yio̱k kun kɔt kɛ ni yio̱k kɔn yio̱k cua ni pɛn kɔt. Kä wi̱i̱ na guac ca yio̱k ca kɛ rep. Bi na rɔ ku luäŋ luäk ri kɔn nuɔri. Ɛ? Bi kɔr luäŋ a luäk dee. Transport in kut kɛn a kɛ liw te camari a low kä nuɔr zun kä rualɛ. Yom in a wä tuɔm na kui̱dun bia wä lar wä nɛnɛ ci na kut kɛ yio̱k kun. Ka ri nuɔ̱ɔ̱ri ba yi luäŋ luäk dee. Ca ɣɔn ci na tuɔp ci kɔrkun ci kɛn ɣɔn ci kɛn yio̱w ci kɛn yuɔth piny. Ca jiöŋ buny nɛ nɛ tɔ lat kɛn mi cia mi kɔn bi nɛ kɔr kɛ yio̱w kɔr kɛn ni wän. Kithi kuth dee bi nɛ yuɔr piny kɛ lat thilɛ riɛk. Ci nɛ kɔr kɛ yio̱w kɛn jɛ ram kɛ yio̱w. Ɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee ku luäŋ luäk kɛ jɛ mɛn jɛ lat bɛ. Di yɛn dee luäŋ a luäk dee. Mi jiök ran buɔ̱ny jiök nɛnɛ ci na kɔt yio̱w mɛ mi cia ŋuɔk yɛn diaal cia bi kɔt. Thil mi dee nɛy tɔ̱ ilɛl kɔn ite business ɛ ta̱ jiɛl kɛn kɛ ta̱ jiɛl kɛn buny. Mi ci kɛn yɛ convince, ci kɛn yɛ convince, ci kɛn yɛ jak kɛ nɛnɛ bia kɔt kɛ kɛn yio̱w tɔ̱ thil mi dee nuɔ̱ɔ̱r kɔŋ lɛl. Näk na rɔ kɛ ruac baŋ guɔ ruac nɛnɛ ciaŋ wäär kɛn cäŋ dee nɛnɛ ca yio̱w rep ca nɛmɛ lɛl nɛnɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r jiäk kɛ nuɔ̱ɔ̱r zun nuɔ̱ɔ̱r zun jɛn kɔt kɛ yio̱w ti ŋuɔ̱n tɔ̱. Kä wä yɛn jiök na nɛnɛ ci na kɔt kɛ yio̱w kɛn bi nɛy kɔt. Mi ci kɛn kɛ loc jɔk mi päk yɛn kɛ juɔk kiɛn ni nan jɔk mi ci tekɛ Gambɛl di te dhɔr wal duŋ ti thi̱n. Yio̱w buɔ̱ny mi cɛ duɔ̱n kɛl cɛ ŋi̱i̱c cɛ ŋa̱l a pɛl la yio̱w nuɔ̱ɔ̱r dhun cakɛ bi ŋa̱l ŋuɔ̱k. A kɔl a diɛn ɛ wal. Cuɛ nyɔk wi̱i̱ nyɔk nɛnɛ tëëkɛ yio̱w ti ca rep tëë mi tëëdi kuɛ kɔr kɛ kɛn yio̱w ti ki̱th wuk kɛ dhiec. Thil mi ŋɔ̱ŋ nɛy kɔn nɛy ti kɔŋ ba lo̱ŋ nɛn ɔ do̱r kɛn ŋut dee kɔr kɛ yio̱w ti ŋuan kɛ jɛ mɔ kä ko̱r do̱r ti kɔŋ kɛ yio̱w ti tiɛn. Gat i̱ gat bi na rɔ luäŋ luäk di gat. Gat Nuääri gat na ruac gat. Ɛmɛ tëëdɛ nɔmɔ ci yɛ jek ɔ. Ɛn wec lɔcdɛ tɛth, so jɔkdä mi nan wek kä ma bär kɛnɛ Doctor Gatluak. Kuɛ ciɛɛr yɛn i̱ diaal te, ɛ kɛnɛ jek kɛn gatdɛ. Bi Kuoth te kɛɛl yɛ bia tekɛ mal.